арман жүрек менде мұзламаған кел сұлуым кел гүлім назарыңды қоймадың келуіңді көп ойладым кел сұлуым кел гүлім сені қызған арман жүрек менде мұзламаған кел сұлуым кел гүлім назарыңды қоймадың келуіңді көп ойладым кел сұлуым жайнайық тағдырымызды байлайық кел сұлуым кел гүлім сағынып сезімлерім сені ойлап езілгенім кел сұлуым кел гүлім келсің ярым жайнайық тағдырымызды байлайық кел сұлуым кел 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 гүлім кел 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 күндіз көзім сенің жолыңда гүмбірлейді гаһыды
Келген, келіп отырған қонақларымыздың қадемлеріне гүл бітсін, басланып отырған жақсы ниет тойлар бәрішеге оң болсын дейміз әзілер, қош келіпсілер. Халқымыздың бейбаға байлығы бұл әлбетте еліміздің тынышлығы. Соның үшінде жұртымыз тыныш болсын, халқымыз абадан болсын, дәстүрханымыз толы болып, несибеміз мол болсын деп ниет қылады дана халқымыз. Әуелен бар ассалауму алейкум. Ассалауму алейкум, құрметлі тойымызға жиналған әзіз меймандар, қадірлі қонақлар. Мінекей бүгін осындай бір әжайып күнде, осындай бір әжайып кешеде, еліміз тыныш, халқымыз абадан тұрмыс кешіріп отырған бір пайтта, жәннет мәкан жұртымыз, қияшлы Қарақалпақстанымыздай, ұлы ел атта бүгін үлкен қуанышлар құшағы. Әуелен бар бәрше республикамыздың гүлін халқын жақынлап қалған жаңа жыл байрамменен бәршеңізді қызғын құтлықлаймыз. Ләйім кіріп келатырған жаңа жыл бәршелеріңіздің шаңырақларыңызға жаңа бақыт, жаңа әумет, ырысқын есебе, мол дәулет жұмысларыңызға табысқын табыс алып келеті ғындай халқымыз үшін берекетлі жыл болғай дейміз. Республикамыз осындай байрамларды байрамларға, тойларды тойларға ұластырып отырған бір пайтта, уақытында ел арасында жүріп абыройға ие болған марқұм Жасылкөн ағамыз, Базарбай ағамыздың, марқұма апамыз, Ороз апамыздың шаңырағында бүгін көптен күткен даңғаралы ұлы той. Өйткені перзенті аман тұрсын үйленіп, елді халықты, ағайын туысқанларды, құрбы құрдасларды жинап, пайтақтымызда бой тіклеген осындай бір сұлу пайызлы ымыратларымыздың бірі Сұлтанбек ресторанында дәстүрхан жайып, жақсы ниетпенен тойларды басылып атыр. Басланып атырған тойлар оң болсын дейміз, қосылып атырған жасыларымыз бақытлы болғай, жасыларымыздың көтеріп атырған шаңырағы ел хакөсететіғындай мәртебелі шаңырақ болғай дейміз. Енді дәулетлі үйдің қос қонағы бір келет дейді. Мінекей бүгін Амантай менен Нұрайна шаңарақ көтеріп, бой түклеп, мінекей шаңарақ көтеріп атыр. Енді осы өзлерінің тойларына қоса бұннан бір жыл алдын перзентлі болып, перзентінің атын Барышынай деп қойды. Мінекей Барышынай қызымызда биыл бір жасты толтыру мүнәсібетіменен өзлерінің тойына қоса қызының да шашу тойларын қосып беріп атыр. Ләйім қызымыздың да өмір жасы ұзақ болғай, ата-анасы қандай ниет еткен болса бір ниетіне жеткізеді ғындай бір елімізге мәртебелі инсан болғай дейміз. Енді халқымызда әжайып дәстүрлеріміз бар, дәстүрлерімізге бола үрпәдетлеріміз бар. Енді мына жеңгелерім келінді беташарға таярлап тұрған екен, жеңгелерден әлтімас қыламыз мұрындық апасынан келіншекті тойқынамызды алып кіре берсек, дәстүрлерімізге бола беташарымызды басылаймыз. Оннан соң беташардан кейін Барышынай қызымыздың тұсауы қиылады, тұсауды қиуға да таярлық көре берсеңіз болады ағайындар. Арқамат жеңгелер келінді алып келеміз. Шопан келсе таяғынан, келін келсе аяғынан дейді. Келдіміздің қадемі құтлы болғай. Түскен шаңырағына судай сіңіп тастай батқай ілайым. Берман ортаға әкеліңдер. Музыка болса музыка жіберіп қоя берсеңіз, әмзиян етпейді.
Әкеліңдер, бол сөйірді тұра берсін. Мына бала енді сәл артыла тұра құдай. Хас мына кішен үйілген уақытларында таяқ тиіп кете көрмесін. Болды, әнекей. Ал енді рахмет. Ал рұқсат болса, жасыл көңілдер беташарды басылай берейік, е? Сорау бізден, рұқсат сізден. Той тоқшылықтың нышанасы дейді ана халқымыз. Және бір мәртебе ассалауму алейкум тойымызға жиналған әзіз меймандар. Бұлар кім? Яхшы. Ал енді бұрыннан келатырған үлкен дәстүр ата бабаларымыздан бізге мирас болып келген, біздерден Құда қалесе келешек әулетқа мирас болатұғын халқымыздың ғажайып дәстүрлерінің бірі, салт дәстүр жырларымыздың бірі беташарымызды басылаймыз ағайындар. Енді жасыл көңілдеріміз жақсы біледі, қанша шаңыраққа келін түскенменен ол келіннің беті ашылмаса келін деп айтуымызға хақымыз жоқ екен. Дәстүрлерімізге бола келіншектің беті ашылғаннан соң сол шаңырақтың хақиқи келіні есептелінер екен. Ал онда ата бабаларымыз жолына садықлық етіп беті шарымызды басылайық. Ал келіншектің бетін ашамыз, келіншектің бетін ашамыз, ырысқы несібесін марқұм Базарбай ағамыздың шаңырағына шашамыз. Сөзімнің басы бісмілла, сөзімнің басы бісмілла. Мұсылман болса түбіңіз бісмілләсіз іс қылма. Ал енді мына отырған адамлар, бәрің де берман қараңлар, басланбақта ұлы той, қандай ыраушан заманлар. Не қалесек бәрі бар, минет етсек табылар, көрмедік бұндай заманды, дейді кемпір ғарылар. Үйлендіріп ұлларды шашамыз қолда не барын, бақтын тілеп қыламыз, ұзатып салып қызларды. Той береміз тойқалы толтырып нанға ортаны, той қанша жейміз ішеміз палауды майлы сорпаны. Соның үшін әр бірің заманның білін қадырын, орнатқан бұндай заманды адамның білін қадырын. Тірішіліктің арқауында нанның білін қадырын, білмегенлер қадырын күнді көріп атырсыз, тартып атыр жәбірін. Соның үшін ұсыншама инсанды жинаған бір қауымге, бүгінгі жаса батырған мынау алтын ғарисізлік дәуірге жұп сәлем айле келіншек. Жұп сәлем бір келіншек. Жасларымыз бақытлы болғай. Ал енді шаңырағындағы алтын босаған, шаңырағындағы алтын босаған әзелден пірлер жасаған. Қыз патшасы бейіп патпа, иіліп ол да атлаған. Соның үшін келінжан босағаға сәлем беру қалған ата бабадан. Болмай қане еріншек, иіліп түскен босағаңа жұп тәзімет келіншек. Жұп тәзімет келіншек. Бағарекәлі жаңа түскен келіншек болмау керек еріншек. Толы келген ақылы санасы десін келіншек. Саналы қылып көсірген анасы десін келіншек. Жұмысының жоқ сұра шаласы десін келіншек. Шалағай қылмай жасынан, сылап сипап басынан бір тәрбиялы жердің өсірген баласы десін келіншек. Келінлер келгей ілайым, келінлер түскен есікте бөбеклер жатсын, әр бір үйде бесікте. Туылған әр бір перзентің азамат болып ер жетсін, туған жер ана ватанға хадал қызмет көрсетсін. Летчик болып ер жетсін, пәрвазлап ұшсын хауаға, врач болса дым жақсы дәртке келер дауаға. Алым болып ер жетсін ілімнің сырын ашқандай, айбатлы болғай ілайым, ер назар ала көз палуандай. Ер назар ала көз палуандай. Барекелі мүлі лепас бойыңа жарасып тұр келіншек, келіні бол ардақлы қарақалпақ еліне. Қосылған мына аман тұрсынға яр болғайсаң опалы, опалы болсаң бір хама жүзлерің болар жоқары. Өзіңдей пәкізе келіннің қарақалпақ елінде көбейе берге қатары. Көп кәпті біз қояйық, күтіп тұрыпты қалайық. Қайның менен қайнығаң бекейшің менен апсын, таныстырып тұрайын кімнің жақын алсын. Хүрметлеп сәлем беруді келінлерден сұрайық. Келіндерден сұрайын. Барекелі. Ал енді ағайындар, айта берсек нәсиятымыз көп. Қалған нәсиятты ел халық арасында жүрген, көпті көрген үлкен-үлкен аталарыңыздан, үлкен-үлкен енелеріңізден ала бересілер. Енді ресторан болғаннан соң кемі ізі жаслар тойменен дауым еткідедім болғаннан соң қысқашалау қылып беташарымызды өткіземіз. Қысқаша нәсиятымызды айтып өттік, сәлемнама басқышына өтейік.
Ал хүрметлі қалайық, мына ақ қағазға қарайық. Бұрын өткен ата-бабаларымыз бар, соларды бір ядға алайық. Өлі сыйлаған бай болар дегендей, марқұм ата-бабаларыңызды бір ядға алайық. Марқұм үлкен бабаңыз, марқұма үлкен мамаңыз бар. Ең әуелгі сөз басы, ең әуелгі сөз басы яддан кетпес тұлғасы. Атаңның да атасы, саялы күжім шақасы. Сізлерде жас әуладылар сол күжімнің шақасы. Жеті атаңыздың бірі болған марқұм үлкен атаңыз, Юсуп атаңыздың рухына, Бибі Хатша үлкен енеңіздің рухына, жұп сәлем бер келіншек, жұп сәлем бер келінжан. Марқұм аталарымыздың, марқұма апаларымыздың жайлары жәннеттен болғай. Ондан соң ұсы шаңырақтың іргесі, ұсы шаңырақтың байтерегі, марқұм қайын атаңыз, марқұма қайын енеңіз бар. Рахмет. Тойларыңызда қайтсын ағайынлар, біріңіз мың болсын. Шаңырақларыңыздан ырысқы несібе мол дәулетті әрекетпеге ілайым. Қандай жақсы ниет етсеңіз, Алла тағала ниетлеріңізге жеткізгей. Рахмет. Тойларыңызда қайтсын ағалар. Ондан соң, рахмет, тойларыңызда қайтсын апалар, Алла сыйласын ләйім, біріңізді мың қылып қайтарғай көздеріңізге. Марқұм қайын атаңыз бар, үшті тату ұядан шарлап кеттау қиядан, баласының көр алмай қызығын ертелеу кеттау дүниядан, Алланың болып пәрманы белінде бар едау дарманы, жаңа жеттім дегенде орылынбай кете қойдау ішіндегі арманы. Бүгін бәрі яд болғай, рухлары шат болғай. Марқұм қайын атаңыз, басарбай атаңыздың рухына, өз алдына иіліп, жұп сәлем бір келіншек. Сөзлері оның бай еді, төрт түлігі сай еді, төрде тұратын бос орын бұл Абазарбай ағамыздың отырар орны жай еді. Бүгін бәрі яд болғай, ағамыздың рухлары шат болғай, жай жәннеттен болғай, топырағы торға болғай, иманы жолдасы болғай ілайым. Ондан соң марқұма қайын енеңіз бар. Өліні тірі сыйламай ел болмайды келіншек. Кім өліні сыйласа кем болмайды келіншек. Ялғаншы пәни дүниеда бендені кеш жасамақ, әжелдің рухы шырқыратып алып кеттау тасалап. Мына бір кең дүниеда өмір екіп берілмес, қарап тұрсақ ұсыманда марқұма Роза апамыз көрінбес. Өздері бар болғанда көрер еді ау тойыңды, қуанар еді бишара көріп сенің бойыңды. Бүгін бәрі яд болғай, рухлары шат болғай. Марқұм қайын енеңіз, Роза апамыздың рухына, өз алдына иіліп, жұп сәлем бер келіншек. Жүрің деп, тойларда ойнап күнің деп, бар болғанда арада тұрмас беді Роза апамыз бүгін тойда күлімлеп. Жасамай толық жасыңды, сұм әжел қайдан асылды, туысқанларың еслеп тұр көтеріп қойшы басыңды. Алтын сөз соңнан басылынар, бірден көзге тасылынар. Базарбай ағамызды, Роза апамызды кесілсек еріксіз көзге жас алар. Бүгін бәрі яд болғай, рухлары шат болғай. Марқұм қайнатаңыздың рухына, марқұма қайын енеңіздің рухына жұп сәлем бір келіншек. Жайлары жәннеттен болғай, ілайым қабірлері нұрға толғай дейміз. Ондан соң және де марқұма қайын апаларың, марқұм жезділеріңіз бар. Торқалы тойға тәуірлеп толқынлы сөздер айтамыз. Ауылымызда көп екен бақытлы өткен ата анамыз, жатқан жері жәннеттен деп бәршеміз кеуіл айтамыз. Бүгін бәрі яд болғай, рухлары шат болғай. Марқұм Жолдас ағамыздың, Зернегүл апамыздың рухына, Гүлістан апа, Алишер аға, Сүлайха апаларымыздың рухларына да жұп сәлем бер келіншек. Жұп сәлем бер келінжан. Жайлары жәннеттен болғай, топырақлары торға болғай, иманы жолдасы болғай. Тойларыңызда қайтсын апалар, біріңіз мың болсын. Ұлларыңыз күйеу болғай, қызларыңыз келін болғай. Сіздердің де шаңырақтарда осындай қуанышлы тойлар болуын есіп етсін. Ондан соң марқұм үлкен дайы атаңыз, марқұма үлкен дайы апамыз бар. Жайлары жәннеттен болғай. Бұл дүнияға келгенде кеткенде бар келіншек, ұлы тойға жеткенде жетпеген бар келіншек.
арамызда шыралмай, бұл күнлерді құралмай, кеткен марғұмдай атаңыз, Төрібай атаңыздың рухына, Рабиға апамыздың рухына, жұп сәлем бір келіншек. Сөзлері оның бай еді, төрт түлігі сай еді, төрді тұратын бос орын бұл аталарымыздың отырар орны жай еді. Бүгін бәрі ят болғай, рухлары шат болғай, жайлары жәннеттен болғай ілайым. Халқымызда жақсы сөз бар, өліні тірі сыйламай ел болмайды. Кім өліні сыйласа кем болмайды дейді ағайындар. Мінекей беті жарымыздың басында марқұм аталарымызды, марқұмы апаларымызды қала берді. Той иелерін бір ядға алып өттік, ілайым рухлары шат болғай, өліні тірі еслемей тірінің ісі рауаш таппайды дейді, ілайым жайлары жәннеттен болғай. Ал енді тойханамызда қуанышқа бөленіп келіп отырған бір қатар жасы үлкен аталарың, енелерің, ағайын туысқан дайы бөлі қоңсы қоба деген бар. Ал енді нәубет ұсыларға. Тойлар және бір мәрте бәршелерің сізге құтлы болсын. Осы жерде үлкен аталарың, үлкен апаларың бар. Айтатұғыны жақсы кәп, айтатұғыны жақсы кәп, тұрысы ақыл нәсият. Келінлі болдық бүгін деп, жасларымыз бақытлы болсын деп, сілерге жақсылық ойлаған, тойларды қуанышпенен тойлаған үлкен аталарың Сәрсенбай атаңызға, Гүлістан апамызға, Кеңесбай ағамызға, Алмагүл апамызға, өз алдына иіліп, жұп сәлем бір келінше. Саламатлық лаймыз, ләйім ұсындай жасыл көңілеріміздің жасыларын жасыларға бергей. Ал енді қалған жағында жасыларымызға рахмет ағалар, тойларыңызға қайтсын. Жақсы істің басында тұратығында ұсы аталар, тәртіпсіз болмаң балаларым деп бақыратығында ұсы аталар. Бір-біріне хүрметпенен қарасатығында ұсы аталар, тойымыздың төріне жарасатығында әнекей ұсындай жасыл көн көпті көрген аталар. Алдыларымызға аман болғай. Ал енді қалған жағында жасыларымызға халқымыздың үрпәдетін, ақыл нәсиятын беретін бұл мұрындық ата, мұрындық ене есіпінады. Қыдырып ауыл аймақты, аралап ауыл аймақты мұрындық ата сайлапты. Тосаттан перзентлі болған соң, оңғар ағамыз менен Гүлсар апамыздың жүзлері гүлдей жайнапты. Мұрындық ата енеңіз, оңғар мұрындық атаңызға, Гүлсар мұрындық апаңызға, оған да бір жұп сәлем. Бағарекелі, мұрындық атасы, апасы. Ал енді, оннан соң қайнағалар, абысынлар, туған туысқанлар бар. Туысқан деген жақсы ғой. Туысқан деген жақсы ғой, ұсындай да керегі. Жуырып жортып, тұм тұстан өз көмегін береді. Я шүлкені болған соң хәмме қоған ереді. Асығысып жүрген жүйріктен, кемісі жоқ бұлардың бейліктен. Той болады деген күннен бастап шауып жүрді. Керек нәрселерден тауып жүрді. Келген қонақлардан сауып жүрді. Абыройдан сөйтіп жауып жүрді. Қайнаға абысынлар, Азат қайнағаңыз менен Тұрсынай абысын, Анвар қайнағаңыз менен Гауһар абысын, Сұлтанбек қайнағаңыз менен Айгүл абысынға оған да бір жұп сәлем. Қайнағаларың, абысынларың. Ай, рахмет, келді міне қайнаған. Жүзінен нұр жайнаған келініміз сәлем берсін деп сарқыт беріп сыйлап батыр әнеке қайнаған. Біріңіз мың болсын, қораңыз малға толсын, дәстүрханыңыз нанға толсын, таса берсін байлығыңыз, байлыққа қоса көбейе берсін пластиктегі айлығыңыз. Хай, саламат болыңлар. Ал енді ондан соң тандырды қызғанда жап дейді қайнаға абысынлардан соң қайын апаларың, жездерлерің бар. Келгенші келін сыналар. Келгенші келін сыналар, өлгенші күйеу сыналар. Мына бір топар, бұл кім? Абысын? Ай, әнеке, кірсең шықсаң дәлізге қазан табақ пақырлар, келін түсірдік біздер деп қуанысып жүрді әнеке абысын деген пақырлар. Оң болсын. Ал енді мына қайын апаларың, жездерлерің бар, әуелден алғы сөз басы апаларыңның ақласы, жүзіндегі шадлыққа қамасыр күннің шұғыласы. Қайын беке апаларың менен жездерлеріңді атпа, ат айтып өтейін. Ал енді мына той басылып атыр дегенге әзім шаһар Ташкенттен келген Ахмет жездеңізге, Қалбеке қайнапаңызға, оннан соң Байдулла Гүлнара қайнапаңыз бар, Қуат жездеңіз менен Алмагүл қайнапаңызға, Қуаныш Жәмила, бәрші қайнапаларыңа, жезделеріңе жұп сәлем бір келіншек. Ай, рахмет, жезделеріме, жақсы жезде Криша, жаман жезде Криса дейді. Ай, саламат болсын, мінекей жезделерің бар. Қайсы Ташкенттен келген? Қайсы?
Хә, анеке кеуллерин нәр алгандай бәһәрдән Жездин келип отур анеке Ташкент Азым шәһәрдән. Як, як, қосымша керек емес. Мен просто билеп отурман кайсысыген Ташкенттен деп. Ойткөне мына Ташкентли меймандар сондай меймандос булады. Ауа, Ташкентли адамлар сондай меймандос барсаң болды. Үйге шүрің, үйге шүрің деп мирәт етет. Бирок адрес қайерде екенін айтпайды. Сол тұрып-тұрып қайтып кете бересің сөйт. Хай, рахмет. Ал енді мына атаңыздың дай жұртынан келген бір қатар жасыл көңілдеріміз бар. Түп дайлар дейді. Кімдер бұлар? Ха, қоңсылар ма? Ай, рахмет. Яхшы. Ал енді ондан соң атаңыздың дайлары келді бүгін той тойлап туысқанлар, дайлар хүрметіне олардың кең дастырхан жайлар. Ха, бүгін. Ха, ештен көрі кеш жақсы дейді. Ай, саламат болсын. Оң болсын тойлар. Атаңыздың дайлары Мәулен ағамызбенен Қалбике апа, Жарылқасын ағамызбенен Сұлухан апа, Жалғас ағамызбенен Венера апа, Құрбангүл апа, аты шыққан шықпай қалған бәріше атаңыздың дайларына жұп сәлем бір келіншек. Тойларыңызда қайтсын апалар, біріңіз мың болсын, қандай жақсы ниет етсеңіз, ләйім Алла Тағала ниетлеріңізге жеткізгей, шаңырақларыңыздан ырысқы несібе мол дәулет тәркетпегей. Ал енді ондан соң Амантұрсынның дайылары бар. Бүгін тойға келіпті Амантұрсынның дайы таманы. Олар дайы болған соң хәзіл дәлкекпенен болады болмайды бірақ жаманы. Бүгін сенің тойыңда өзің қызметке сайлаған, кімісі нар түйе әкеліп байласа, кімісі өгіз шөктіріп байлаған дайларың Оңғар ағамызбенен Гүлсар апа деген, Тайыр ағамызбенен Перисат апа деген, Рахим аға Деляфруз апа, Гүлқұмар, аты шыққан шықпай қалған бәріше дайларға жұп сәлем бір келіншек. Барекелі дайлар ма? Тойларыңызға айтсын, дутардың жақсы болуы ағашынан, жігіттің жақсы болуы нағашынан дейді. Ал енді ондан соң қайынлерің бар. Женге қайынге дос болар, бір-біріне ес болар, мырзаға деп сыйласаң қайыныңның ісі беш болар. Қайынлерің Құдайберген, Дос Али, Жахангир, Ернасар, Дос Паныш, Едіге атлы қайынлеріңе оған да бір жұп сәлем. Бекешлерің бар сөйлемейді беймәні қыз бала үйдің мейманы айтқан сөзді қымбатлы Гүләйім дей сымбатлы. Бекешлерің Гүлназға, Ділназға, Хүрліманға, Мехриға, о, анеке, пісіп, Досғали дейді, пісіп тұрған, ха, мынау, кім? Балаңыз ба? Қайдан білейін, қайдан кеткен ғой, плотына отырып қалған бір қайынсы бар шығар деген ғой. Ай, рахмет. Оңынан соң бекешлерің Гүлназ, Ділназ, Хүрліман, Мехри, Діләрам, Гаухар, Альбина, Нилуфар, Бахарай. Мұрындық апасы? Бар екенсіз ғой, оң болсын тойлар. Бақ дегенің тойға келген қыз сияқлы, байлық дегенің қолыңа ұслаған мұз сияқлы, перзент дегенің артыңда қалған із сияқлы, мінекей мұрындық апаңыз 18 жасар қыз сияқлы болып келіпті мінекей. Оң болсын тойларам оң болсын, ұл қызларам оң болсын. Ал енді ондан соң бекешілерден соң құда құдағайлар дейді. Қыз беріп қыз аламыз, сондайдан тамыр боламыз. Құдалар келіп қалғанда қызметінде тат тұрамыз. Құда мың жылдық күйеу жүз жылдық дейді. Құда құдағайлар айтанаға, қызлар Гүл апа, Хүрпатша апа, Қадыр аға, Құтлымұрат аға, Шерін апаларымызға оған да бір жұп сәлем. Бұл кім? Хүрліман, ай саламат болсын, Хүрліман деген бұл бекеш қой бұл. Ай, рахмет, тойларыңызда қайтсын құдағай. Атыңыз кім? Шерін. Қараң әнекей, Шерін апамыздың киімлері жарасады жүргенде, тілі тісілері көрінеді Шерін апам күлгенде. Құлан кейік жемен десең үстірт деген қырға бар. Шерін апамыздың құлағында нәмнаған аттың тағасындай алтын сырға бар екен әнекей. Саламат болсын құдағайларға жұп сәлем беріп қойыңлар. Қызлар, ох, келді міне құдалар, рахмет аға. Тойларыңызға қайтсын. Бір-біріңізге қандай хабар барса тек қана қуанышлы той деген хабар барға ілайым. Той сілерге оң болсын, тойлап келген құдалар, қызметіңде жігітлер қаңбақ болып шумалар. Ағайынды барысқан, қыз беріп қыз алысқан. Сөйлесі сөзі қат құда, әммесі де бас құда. Құдалықыңыз мәңгі болсын. Ал енді оннан соң бөлелер. Төрт аяқ, барекелі кеатырпты міне апалар, атларыңыз бүгінгі тойда хат басында саналар, кеуілден кетсін қапаңыз, той тойлап қана жүрпті бір топар жасыл көн апамыз, оң болсын. Төрт аяқылда бота тату, екі аяқылда бөлі тату дейді. Бөлілерің бар, лала,
Зухра, Венераға, Камил, Хамид, Наси, Бахыт, Делафрус, Гуламжан, Фируза, Алишер, Зульфия, Юлдус, Мунира, Орынгүл, Наси, Мунавар, атлы бөлелерге оған да бір жүп сәлем. Жиенлер бар, той-тойлап қана жүріпті, жиенлердің топары, бүгінгі тойда олардың кеуілдері жоқары, жиенлер Рустем менен Маржанға, Розаға, Бақтияр, Менлихан, Рахат, Сәулі, Замок, бәрші жиенлерге оған да бір жүп сәлем. Ондан соң атаңыздың жора жолдасылар дейді, халқымызда жақсы сөз бар, әкең өлмесін, әкең өлсі де көзің көрген өлмесін дейді. Мінекей, ай, рахмет, бұл кім апа? Әй, рахмет, тойларыңызға айтсын. Ал енді мына марқұм Базарбай ағамыздың жора жолдасылары бүгін тойымыздың әзіз меймандары болып келіп отыр. Тойларыңызға айтсын, апалар, біріңіз мың болсын, ләйім қайтарсын, қайтып баратырып, жолдан алтын сырға табуға айтсын, апа. Ай, саламат болың. Атаңыздың жоралары хәлі кетіп көлікті ат көтермес назменен бүгін сенің тойыңа Базарбай ағамыздың жора жолдасылары келіпті. Бұлар келген тойхана тойханаға дөніпті. Жасларға беріп ырықты барагалла балларым тойларыңыз оң болсын деп тойымызда саулат төгіп отырыпты. Атаңыздың жоралары жолдасыға, Мақсидаға, Жалғасыға, Ғайыппаяға, Әбжәмиләға, Тұрсымұратаға, аты шыққан, шықпаған бәріше атайының үстің құрбы құрдас досларына жүп сәлем бір келінші. Ондан соң қоңсылар бар, шортанбайшы қоңсылар. Ауа, атадан қалған нақыл бар, бұрынғының гәпі бар, өзіңе жақын қоңсыны дейді пұлға сатып ал. Қоңсың болса ұятлы ағайынен сиятлы. Шортанбайшы қоңсылар. Мақсидаға, Қуатаға, Оралбаяға, Женсаға, Нөксбаяға, Үргеншбаяға, Сүйубаяға, Ғанибаяға, Шыныбаяға, Байрамаға, Ильясаға, Айсарапа, Гүлістанапа, бәріше аты шыққан шортанбайшы қоңсыларға жүп сәлем бір келінші. Ондан соң, бұлар кімдер аталар? Рахмет, Базарбай ағамыздың жоралары ма? Кімдер бұл? Қоңсылар ма? Шортанбайшылар? Ох, әнеге, ай, саламат болсын. Шортанбайшылардың келгенін жақсы білеміз. Ай, рахмет. Шортанбайшылар жақылласа күріштің іші шығады бұлардан. Ай, саламат болыңлар. Тойларыңызға қайтсын. Ау, мінеге, арттан кеп сап кетеді. Атыңыз кім? Женіс деген, әнеге, қоңсы қайнаған бар. Ай, саламат болың. Қараң, ана, мұрттың жарасуын қараң женісіған. Қара мұрттың айбатын. Қара мұртың қайратын, қара мұртым тұрғанда қарамайтын қайғатын деп жүрсіз қойында ағай, я? Айт, саламат болсын. Тойларыңызда қайтсын қоңсылар. Алыстағы ағайын машинаменен келемен дегенше қасыңдағы қоңсың тәпшіксі менен бұрын жетеді дейді. Әлайымсы той бола бергей. Ал енді ондан соң Нөкістегі қоңсылар бар. Қиямет күнің қоңсыдан айту керек қоңсынан. Ағайындай барысқан қазан табақ беріп қазан табақ алысқан. Қоңсылар ал енді мыналар бір екі телешке шығатын қоңсылар бар. Гүлбахар апа деген, Шархан апа деген, Ерболат аға Свет апа, Мұрат аға Роза апа, Сағынбай аға Шолпан апа, Құрал аға Гүлбазар апа, Нәубет аға Ару апа, Женскүл апа, Арахат аға Қызларгүл апа, Парахат аға Гүлшүһір апа, Мырзабек, Лалла, Алымжан, Тамара, Қошқарбай аға Райхан апа, Хамид, Рано, рахмет, тойларыңызға қайтсын. Анымшанаға, Афруза апа, тойларыңызға қайтсын қоңсылар. Оннан соң Расберген, Гүлхан, Сахен, Света, Марат, Гүлмира, Бақтияр, Амангүл. Мына қоңсыларым шортанбайшылардан қалса жоқ қанекей. Бақтияр, Гүлбахар, Мақсет, Зүйпа, Мұхаммед, Алмагүл, Азамат, Перисат, Самат, Гүлхатша, Анвар, Гүлжахан, Толыбай, Мойнақ, Мұхаббат, оннан соң бар. Рахмет, тойларыңызға қайтсын. Жаңа маған қайта-қайта жаздырып атқанған бір ашуым көп тұрып, жаздырған шақсы болған екен ғой. Келеме, кемеме деп отырым. Би ағамыз бар, сөзлерінің салмақлы, тарқаналы бармақлы, Сауытбай адаға деген би ағамыз бар, яшыл күн ардақлы. Сауытбай ағамызға, елтісі Гауһар апамызға, Бақтаға Гүлстан апаларымызға жүп сәлем бір келіншек.
Ай, саламат болын, тойларыңызда қайтсын қоңыслар, біріңіз мұң болсын. Қоң үләйім сол, бір-біріңіз мене ұсындай тек қана қуанышылар үстінде тойларда қызмет қылуын өсіп етсін. Болды мұ, оннан соң, рахмет, саламатылық дейміз қоңыслар, тойларыңызда қайтсын. Ал енді Аман Тұрсынның жоралары бар, жақын екен олардың аралары көрінбей кетсе соралады. Бүгін тойға келіп отыр Аман Тұрсынның бірқатар жоралары. Ал енді бұл жораларының өз алдына кругі бар. Ең бірінші дорогой мой деген топарға жұп сәлем бір келіншек. Ух, анеке дорогой мой дейді. Қайсы бұл дорогойлар? Е, міне ба дорогойлар? Ай, саламат болын. Ай, біреуі бар екен. Ондан соң, ал енді екінші группа бар. Басларында тақия нөгістеген ел атта өзлерінше бір мафия. Ал сен дорогой мой десең ба жахан? Ай, саламат болсын. Нөгістеген пайтақта өзлерінше бір мафия, тигр талпа деген топарға жұп сәлем бір келінше. Ой бай, анеке сондай әмнелері бар. Одан соң беташар деген мұсылманшылықтың белгісі. Тигр талпаның да театрыпта анеке Шрек деген бала бар. Ерболат Жалменов деген бала бар. Ой бай, султан бар анеке қарызөкші. Хаң, қайдан білемін сізім тигр талпа шығар деп емін ғой. Ай, рахмет, тойларыңызда қайтсын. Ой бай, анеке, оң болсын тойлар, достығыңыз мәңгі болсын. Асы көптің тән семіреді, досты көптің жан семіреді дейді. Тигр талпа мінеке, ай, саламат болын бұлар мен. Тек, оң болсын Шрек, барсаң ба? Айнан ай, сен келмесең, мен келетін болдым ғой, енді сен келетін тойға. Ал енді оннан соң және бар беташар деген мұсылманшылықтың белгісі атлары шықпаса өкпелесбек болады. Себебі бұл фотосалон деген бір топардың өз алдына орны бар. Топары шыққаннан соң кеулері толады. Фотосалон жігітлеріне де жұп сәлем бір келінші. Болды ғой, а? Ал онда хәмме айтып болынған болса, келінің бетіне шайға қайынлар. Женгелер, сілерден әлтімас келінің мұна наманнан шешіп, жәрдемлеші беріңлер. Қалқымызды жақсы сөз бар, келінің ақ жаулығы ашылғаннан соң жолы ашылады дейді. Кім, Айнанайын, сен атың кім о? Жахангер. О, Жахангер, Айнанайын басында нәмнаған екі орай бар екен. Күні менің көз алдыма қиялынан кетпей отырсыз екі орай. Айнанайын, Жахангер, мынау сенің несібең. Мамаң апарып бересең, саған костюм шалбар ма, іштен қалат ба, бірзат тіктіріп берер Айнанайын. Е, сіздің бала ма? Ай, саламат болсын, ей. Ал енді, мына, жаулықты ашып алатынша ашпас қайда? Кім ашып, жаң, ең үлкен ашыпасы? Келін апа, мына ақ жаулықты ашып, ашып қойсаңыз болады. Кім келінің ақ жаулығын ашты, сол ұсы көрінеді дейді. Әнеке, ақ жаулықты алып, маңнайынан сүйіп, таңнайына түкіріп, ай, саламат болсын, бір ибелі келін болғай. Мына беташардың қағазынан ап қоя беріңлер. Ал енді, мұнақта да бар екен мұнда. Ал енді бір жасылкөн пәтия берсін. Өзі бұрыннан кеатырған үрпәдет келінің беті ашылғаннан соң, сол аймақта бір жасылкөн пәтия береді. Кім береміз пәтияны? Бағана бір үлкен сақалы аталарымыз бар еді. Кім бар? Маған айтшы берсеңдер. Хе, ана стол емес пе, анеке? Үлкен аталарымыз бар. Бір пәтиясын алайық. Базда қайыл қалсаң даналығына, базда күлгінгілер садалығына, сонда да оларда терең мәні бар, ғарысыз ауылдың қандай сәні бар дейді. Өзбекстан қаһарманы, Қарақалпақ халық шайыры Ибрайым Юсуп. Келін атай, пәтиямызды берейік. Ауа. Оннан соң жаңа ана келінді шығарғаннан соң ана тұсауға да таярлық көре беріңдер. Өйткені тұхаз оңға дейін хәммесін үлгеріміз керек. Келін ата, оң болсын тойлар, бір пәтия берейік қанекей. Ал келінлер қолларыңыз жайыңлар. Әуелем, ассаламу алейкум, жиналған халық, ағайын туысқалар, хәммеңізге сәлем. Мына қуанышты тойдың үстінде келіп отыр екенбіз. Той тойға ластыла. Мына балаларымыз бақытлы болай. Өмір жасы ұзақ болғай, ата-енеге мейірмалы перзент болып өскей. Міне сонша халықты жинап, дағытып көріп отқан, өзіңіздің күні мен тілегіңіз, құдайымыздың тілектеріңіз, әмменеге қабыл болғай. Қуанышты тойларында көтере бергейміз, жасылкөнлік пәтиямыз бергейміз, бұларам жасылкөн, жасылкөн, ата-ана болып өніп өсе бергей. Той-тойға ластым, балларым бақытлы болып, Аллаға
Аумин, саламатлык эмес жамгыр менен жер көгөрөр, патия менен эл көгөрөр дейди. Ата, кетип калмаң, кетип калмаң ата. Анакей тойкана тарабынан сый чапанды кабыл этип алыңар. Жасыл көнүмсүң патиясы кабыл болгой. Кимге? Ал енді мінекі дәстүрлерімізге бола келінің де бетін аштық. Женгілері енді ырымға бір ішік аняқ бетке ап шығыңлар. Ондан соң келінсем ана қызды таярлай берсін. Әзір бұда тұла. Екі аққу көлде жүрсе, сіңсіп бәрін тарасады. Бұл дүнияда әмі нәрсе жұбы менен жарасады. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бүгінгі жұпламыздың бақыт тойына хош келіпсіздер, әзиз меймандар. Тойлар оң болсын, тойлар тойларға ұласын. Ал енді біз болса осы жасларымыздың жаслар тойына келген әзиз меймандардан жасларға деген жақсы мәндік тілектерді тыңлап шығамыз. Мархамат. Ал мінекі мына қосылып жатқан екі жас бақытты болсын Құдайым сол. Өмірі шүбірлі болсын. Қосылғанмен қоса қалсын Құдайым сол. Сол ойлаған армандарына жете берсін Құдайым сол. Сонда тойлардан тойларға ұласып, құдайым театрдың таза жылдарым құтлы болсын әмбеге. Ал себеп екі жас бақытлы болсын ал, өбірлі сүбірлі болсын, оң болсын тойлар. Ал мінекі ләйінден сауқылары беккен болсын, мінекі ауыз бір шүш жатпасын, дастырханға берекет берсін. Екі жас бақытлы болсын, өмір жасы ұзақ болсын, ден сауқылары беккен болып, ауыз бір шүші мол болып, теңдей екі жаққа қызметі жарасын, ләйім ешқанды жамалық көрмесін, ләйім қосылған жаслар бақытлы болып, сол тойлар тойғыласын. Екі жас бақытлы болсын, ойлаған армандарына жетсін. Барқолла дастарханы толы болсын, мына театрға жаңа жыл оң болсын әмеге, жаңа бақыт әкелсін, сол ауру күшті болсын, нәтісіне. Сол екі жас бақытлы болсын басқаны. Әмен ұсындайға жеткізе берсін. Мына қосылып атқан екі жас бақытлы болғай, тақтылы болғай, өбірлі шүбірлі болғай, бір өздері бір ниет еткенде жақсы бір қожалық болсын. Ауа әкешесінің көрмегелерін өздері көрсін қызықларын. Бақытлы болғай, тойлар, тойларға сәмеше ұсындай жақсы күлерінде. Әмен біргелікті ұшыраса берейік. Бақыт тойыңыз құтты болсын. Дайын бақытлы болың, дендеріңіз сау болсын, перзентлеріңіз алдыңыз да аман болсын, жақсы күндеріңіз көп болсын. Тілеклеспіз әйтеуір коллектив. Ал не дейміз, аман, ұрай, Құдайым беріп атқан тойларыңыз оң болсын. Құдайым бақытлы болғайсылар, өсіріп атқан қызыңыздың қызығын көргейсілер. Құдайым сол жақсы күнде көрсін, есіп етсін, бақытлы болың главный. Ал міне құрметті қалайық, құрметті қоңыздар, міне бүгін жаңа жыл алдында үлкен той тамашада отырмыз. Міне Гүлбаһардың қызы, әм күйеу балаң екеуінің қосылу тойы, оң болсын, қызының қызығын көру, әмеге сізге өздеріне несіп етсін. Кеатқан жаңа жылды әрбір семьяға амандық, тоғышылық алып келсін. Жаңа жыл жаңа табысты жыл болсын. Тойыңыз той қыласын, рахмет. Алтыншы дом атынан Жиенбай Құдайбергенов. Нұрайна мен бақытлы болсам, келіп отқан тойларға келіп отырсыз. Тойда тойлар қоласа берсін. Бақытлы бол, сол деген жағында басқа тойларға қызметте болайық жүріп жатыр. Рахмет. Ал аман Нұрай, бақыт тойыңыз құтты бола берсін. Арқама күліп ойнап жүре бериң, семьяңызға бақыт тілеймін. Ал башнай қызымызға бақытлы мощный қызы өсе берсін. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Міне бүгін біз жаңа тойға жиналып отыр екенбіз. Мына Гүлбаһардың беріп жатқан тойлары оң болсын, Құдайым. Балалар қосылып жатқан жастар бақытлы болсын. Өмірлі шүбірлі болсын, Құдайым. Келсек мұнан жақсы күндер толы дастархан үстінде тойларда қатынасып, ойнап күліп жүре берейік. Әмбеге той бола берсін. Бүгінгі мына достымыздың қызының тойы құтлы болсын, тойлар тойларға ұласын. Жастарымыз бақытлы болсын, өмірлі шүбірлі болсын, өздеріне өніп өссін, тойлар тойларға ұласын. Үйленіп жатқан жастар бақытлы болсын, тақтылы болсын, өмірлі шүбірлі болсын, тойлары тойларға ұласа берсін, бақытлы инсандар болсын. Міне бүгінгі мына беріп жатқан балалардың тойлары тойларға ұласын, балалар бақытлы болсын, бір қарақалпақта бір аты шыққан шаңырақтардың бірі болсын. Міне әйтеуір базарбайға көрмеген ұсылар көріп, ендігі жағындағы
Барлық жайған дастырханлар жақсы ниетлерге жайылсын, балалар бақытлы болсын, өздерінің өніп өсіп, дайым бір биік бір шаңырақтардың бірі болсын. Құрметті досымыз Базарбайдың шаңырағына тойға келіп отқан екенбіз, тойға қыласын. Балаларымыз бақытлы болғай, Құдайым көні көзге өбірлі шүбірлі болғай, ел халқы жинап той беріп отқанын тойға қыласын. Жақсы ниетлерге қатынаса біргеміз. Азамат болып, ел халқына, ағайын туысқанына бір жақсы келін, жақсы бала болып, көні көзге бірге. Құдай тойға қыласын балам. Бақытлы болсын, өздерінің өзі бөні бек шаңырақ болсын, соның тілеклесіміз біздерім. Неге Базарбайға, қостыма, неге Базарбайға бүгін басын көтеріп атқан шығар, балаларға үйленіп. Сол жақсы күлдерді көру саған бұйырған шығар. Сол жасаңыз бақытлы болсын, қосаған мен қосағарсын, үлкен бір шаңырақ иесі болсын. Соларды қызықтарын несіп еткей. Ал жігіт, келген қонақтардың үйінде той болсын, жасы күлдерді бір келген үйінде той болсын, жасы күлдерді көп болсын. Жасаға бақытлы емес. Бұл міне Мадыр аяған шаңырағы ұлы той болып отқан екен. Тойларын ұласын, Аллам алған берсін, жастар бақытлы болсын. Сол тойлары Алла уақытта тойына ұласып, тойларда көрсе берейік. Барышынай, барышынай қызымыздың тұсауын қоямыз. Ондан соң жастар тойын басылай қоямыз. Саламат болсын. Мінекей дәстүрлерімізге бола келіннің де бетін аштық. Ал енді жаңа тұсауларды әкеліп таярласаңыз болады. Ортаға әкеліңдер, жаңа тай-тай ма сондай нелер бар ма еді? Бар болсаң ортаға әпкесеңіз болады. Ал енді мінекей әр түрлі кәсіптің инструментлері қойылып атыр. Білімді бір алым болсын, ілімді қыз болсын деген мақсатта кітап қойылып атыр. Енді ана экскаватор не құрылысшы болсын деген ме, бір ойыншық есабында ма? Бір бизнесмен болсын деген мақсатта қойылып атыр. Ха, қой тұр мына, қызға неме, подарки ме? Ал енді қалбике ашпас қайсы? Сізбек келін апа. Ал тілегіңізді айтасыз. Келін, қалбеке ашпас. Оны өге, бизнесмен болсын деген мақсатта ақша қойылып атыр. Ал енді қалбеке апа тілегіңізді айтасыз, ондан соң тұсауын қиясыз. Құдайым, мына қызымыздың өмір жасы ұзақ болсын, ата-анасының адал перзенті болсын. Білмеймін, не деймін? Аман жүрсін. Амин. Жүрек құрғыр сайрап тұр, тіл құрғыр байлап тұр деген сол шығар. Ал енді қалбеке батсауын қисаңыз болады. Әләйім қолыңыз жеңіл болсын. Әнекей саламат болсын, тұсауы қиылды папасы. Ана жерге апаның ғана қайсын алады екен. О, әнекей. Күрейік қане не затты алады күн екен. Олардың ешқайсын мен сынып атқан жоқ бір тәу басқа затларың шоқ бөтті деп атырма деймін мен. Қане қайсын алашақ.
Бұхаз, зубной врач бұсы, зубной врач тала жақаз бұғыз. Олды ма? Әк кітапты, мамаскен қалып отқан кітапты қыз шығарды өм бұл. Ай, рахмет, құлласы, атанасы қандай ниет етсе бір елімізге белгілі инсан болғай. Ал енді шашулардан алыңар ағайынлар, әммен әмісіндай қуанышларға жеткісін. Еліміз, халқымыз, республикамыз, бүткіл Қарақалпақстан халқы осындай тойлардың құшағында жасау бәршелерімізге бір Алладан несіп еткей. Қой тұрың, енді жаңа құрдасылардың әке алтын сырғасы бар. Барышынай қызымызға құрдасылардың жақсы ниетпенен топлаған бұл кімдікі? Дайлардікі ме? Кім? Әжесінікі. Әнеке, әжесінің сауғасы. Ой, бай. Ай, мына бір тойды тек мына Барышынайдың өзім жауыптысына жақпа деймін мына ерді. Әнеке, құрдасылардың алтын сырғасы. Ләйім сол бір-біріңізге қадырыңыз алтыннан да бәленді болғай, Ләйім. Әнеке. Өзі Алла сүйген бендесін қыз беріп сыйлайды дейді. Алтынлардың бәрін аман тұрсынға бере берін. Материал болсаң жан Нұрайнаға бере беріз. Болды ма? Ал енді жасыл көңілдер қорларымызға отырайық. Болмаса тойдың саны ойын сауық дейді. Оғы рахымы ортаға шықтық бір 4-5 қосықларымыз болсын. Ондан соң дауым еттіре қоямыз жасылар тойын. Саз сәубетлеріміз сілер үшін ағайынлар. Мархамат. Сол жерде сауғаларыңыз болса, оператор жігітлер түсіріп тұрыпты, той иелеріне тапсыра бересілер. Рес. Шаңырақтың басып атқан тойлары, және өрмәртін құтым өрек болсын. Тойлар, тойлар қалай сөйлесін. Құтлы болсын, қошақ жігіт, ау. Тойларыңыз, тойларыңыз орындансын арман тілек ау, ойларыңыз, ойларыңыз тойханаға жараса ауды нұр жамылған ау, ойларыңыз көз ішінде жараса ауды нұр жамылған ау, ойларыңыз ау, ахей, ау, ахей. Түрінде бөбеклер ойнасын, және болғай ау, тойлауырыңыз. Түрінде бөбеклер ойнасын, және болсын ау, тойлауырыңыз. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау, ахей. Тойды бір күн жақсын, қалайық тіне шиған жақсын. Тойлар үстіне тойлар болып, айтып тұрсын ау, жырау басын. Тойлар үстіне тойлар болып, айтып тұрғай ау, әртіс басын. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау. Салам
Азамат Балалар жанында сасовитлеріміз ойқынамыз заманы ешкәлік дебі Розынбай ағаның зорылары бойынша жайды орыс тасовитлерімізді дауым әтіреміз бақыват. Маны ешкәлік дебі Розынбай ағаның зорылары бойынша марқыват. Тартып баратырма Қиғолап қыслары тағы Сап тартып баратырма Кеткенде жаслық шағы Ғазлардың қанатында Кеткенде жаслық шағы Ғазлардың қанатында Қыдырған сулардың жағасында Екеуміз көп отырған таңлардың саясында Ұшыраттым ұлымызды Қыз менен баратырған Көздері менде емес Қазлардың қанатын Көздері менде емес Қазлардың қанатында Көклемде келер қайта Құслар баратырған Жазлық шап келмес қайтап Бұл солай жаратылған Сүйіклім қайғыланба Жылларға ара тұрман Қам қайғы кетсін бәрі Ғазлардың қанатында Қайғы кетсін бәрі Қазлардың қанатында Қиғолап құслары тағы Таптартып баратырма Қиғолап құслары тағы Қазлардың қанатында Қазлардың қанатында Саламатлық тілейміз, және де сау сөйбетіміз жалғастырамыз Шаңырақтың басынан отқан тойлары және өрмәрте құтымы берек болсын Тойлар Қойлар қаласы берсін, марқылмай. Ай сәлім құлақ сал менің ақымау, ақ ұрамын сен түскенде ядымау, ядымай. Тақат ете алмаудым, келдім бағына, сәл оны долана бір шық, жәнаным, жәнаным. Қат ет алмадым, келдім бағына Сәліне, дұлана бір шық Жәнауным, жәнауным Кеші күндіз көзім сенің жолыңда Өмбірләйді қақыды ұтар қолыңда, қолыңда Күліп тұрма мен баярдың жолында Сәліне, долана бір шық, жәнауным, жәнауным
келіп тұрмам мен баярдың жолында сәл лана долана бір ішім жанауным жанауным Қырқ күн болды бір көрмедім жүзіңді Көлімде хат етіп тұттым сөзіңді Сөзіңді Күтіп тұрман бір ішім қайды өзіңді Сәлана долана бір ішім Жанауным, жанауным Күтіп тұрман бір ішім қайды өзіңді Сәлана долана бір ішім Жанауным, жанауным Ай сәнім құлақ сал менің ақыма Ақ ұраман сен түскенде ядым ол, ядым айым Тақат ет алмадым келдім бағына Сәліна дұлана бір ішім жанауным, жанауным Тақат ет алмадым келдім бағына Сәліна дұлана бір ішім жанауным, жанауным Келген гүлім еркелігін бағылайын Сөздеріңден шипа топып сағылайын Келген гүлім еркелігін бағылайын Сөздеріңден шипа топып сағылайын Güzel dursan berçe kaşı kemallerden Canım seni ese geymen yamanlerden Güzel dursan berçe kaşı kemallerden Canım seni esregeymen yamanlerden Sadakat teminin deyin aşığın ne Top olmazsan and canı sırhanlardan Gel gün gülüm merkelegin bak olayın Sözlerinden şifa topur sağ olayın Gel gün gülüm merkelegin bak olayın Sözlerinden şifa topur sağ olayın Can havuçlep uzun uzun kibriğinde Barmak temen misalin kıl köprüğinde Can havuçlep uzun uzun kibriğinde Barmak temen misalin kıl köprüğinde Köçüm esmen cebru cefa azaplardan Köçüm esmen cebru cefa azaplardan Korkadır men haridarin köprüğinden Korka dur men haridari köprüğinden Gel gün gülüm merkelegin bak olayın Sözlerinden şifa tapıp sağ olayın Gel gün gülüm merkelegin bak olayın Sözlerinden şifa tapıp sağ olayın Şin kayta kayta bunu yad etken Könlüm üyün boran kebi kilip uzar Her karışın kayta kayta bunu yad etken Könlüm üyün boran kebi kilip uzar Gel gün gülüm merkele gün bak olayın Sözlerinden şifa topu sağ olayın
Тонлар жаны застопетлеріміз тойқынамызда. Базарбай ағаның бажасы Жалғас ағаның сұралары бойынша Қаралпақша Йорш застопетлерімізден дауым әттіреміз Мархват. Базарбай ағаның бажасы Жалғас ағаның сұралары бойынша Әжайым Йорш застопетлерімізден дауым әттіреміз Мархват. Бажасы Жалғас ағаның сұралары бойынша Мархват. Саламат боласар және де сасау бетлеміз жалғастырамыз. Ездесі Қуаныш Жәмиланың соралары бойынша мархымат. Ешіні қазақша қосарымызан болады. Ездесі Қуаныш Жәмиланың атынан. Және де Манеш коллективтен Қайрат Ринаттың соралары бойынша Манеш коллектив. Еш амызған. Ямахау, ямасау, мәңге дау, біз билеген әндерау, әндерау керім. Вечердан қалмайтын, қалмайтын, таңды таңға жалғайтын, кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы, жездесі Қуаныш Жәмиланың соралары бойынша мархымат. Жүріпті бар ғой әлі. Манеш коллективі Қайрат Ринатлардың соралары бойынша. Шашымда бигуди, чинури, 99 жигули, астымда жаңа. Қыздарға баратын, қаратын, терезесін қағатын, кездер ай бала. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы, бал сезімдер жүріпті бар ғой әлі. Қайталанба сәттер ай, қайта оралма сәттің ай. Музыка
болсын сол баяғы. Сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмас шақтар ай. Жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы. Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталан ба сәттер ай. Қайта оралмас сәттің ай. Саламат боласыздар және де сасобетлемсі жалғастырамыз. Манеш коллективінің атынан, Қайрат Ринатлардың атынан болады, мархамат. Манеш коллективі Қайрат Ринатлардың атынан. Сұлу сән үсін осы бір тойдың, сен үшін құрташа мұтны болдым, мұтны болды. Көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшны жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшны жайғана сөйле. Барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Сөзімнің қысқасы я тебя люблю. Если ты хочешь, Сақина куплю, Сақина куплю. Оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташа мұшты жайғана сөйле. Барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Достар және де бәрші той мейманларының сұралары бойынша мархабат. Алмаймын
тербеткен би аланы. Жатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қанардай болам көз жазып жүзім далсам. Нәп нәзік бұралғым. Өзіңсің гүл арман. Манеш коллективі Қайрат Ринаттың атынан марапат. Біз бередік әуінге ласқывый май. Баста тұрмас аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қарлардай болам көз жазып жүзім далсам. Нәк нәзік бұралғын. Өзіңсің гүл арман. Қызыл раушан, қалардай болам көз жазып жүзімді алсам. Өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам. Нәп нәзік бұралғын. Өзіңсің гүл арман. Саламат боласылар және де қоңысы Бақтияр Спарктың сұрылар бойынша мархамат. Йошаңызға неге? Қоңысы Бақтияр Спарктың сұрылар бойынша. Қазымы қалқымның дәсталларда жырланар. Құншақтағы ақ ұтау ұл перзенке арналар. Қой базымы қалқымның дәсталларда жырланар. Құншақтағы ақ ұтау ұл перзенке арналар. Әмі жұрып шауып, миманының кеулін тауып. Ағайын жүр қоңсылар, жүр бір келікте той сауып. Ел бие хан жігітле, ерте таңнан қызметте. Қонық шайымыз тайын, келген миман үзетте. Ел бие хан жігітле, ерте таңнан қызметте. Қонық жайымыз тайын, келген миман ізетті. Жеңгелерім шапшаққа, тандыр-тандыр нан жапқа. Қоңсы Бақтияр Спарктың сұрылар бойынша мағыз. Жеңгелерім шапшаққа,
tandır tandır nan japkal. Miman kütüb toy sauda ki ullerge jol tapkan. Konak kütüb toy sauda ki ullerge jol tapkan. Hadi alın jengiler, kip kırındı küydürüp. Hani kısın leskige, kugin kuzu küydürüp. Hadi alın jengiler, kip kırındı küydürüp. Hani kısın leskige, kugin kuzu küydürüp. Сойнаған аяқ қолларың салмасын әсілер. Ал енді қорларымыз